Hai dolrok, nai tongdi nok tabok mela kwbangma borokrok tabok My Jio apps tei jeta Helloton share khlaijak, bo waihani soi aro share khlai maya, waihani besi share khlai maya. Phaidi halai chwng tabok barai khlai Helloton save khlai bono nokno phunuknai ang. Location allow rwi rwha, allow rwi rwmani pore halai iro cross icon o click khlaiha. Box tongo, search box dwrw Jio Tone. Iro naidi, search box, search box o ang Kokborok hinwi search khlainai, Kokborok search khlainai, search khlaimani pore tongwi maya, i gana share khlainai, share khlainai halai iro kuno nok share khlai maya nai tongdi, no iro nugwi manhana tabok, iro rwphabo naidi iro rwkhlai. Iro 1 mas ni bai halai 59 taka, er pore iro saka halai, hei sirbo 1 mas ni bagwi 29 taka. Chwng iro continue rwni thanglai tabok chini UPI, debit card, PhonePe, Paytm bitrokno sannai, tamoni halai chwng tabok iro rang rwi set ma khlainai. Iro UPI direct phaijak, phaidi halai chwng tabok arai khlai chwng Helloton set khlaiya. Nai tongdi tabok ang call rw thanai. Call rw thamani pore iro number save khlaidi 56789. I number o chwng tabok SMS khlainai. Message box o click khlaidi. Khlai iro chwng sakha JT, JT, JT send khlainai. Sorry, ang sim 1 dwrw send khlaijak tongkha, ani sim 2 se Jio sim. JT send khlaiha, send khlaimani pore bok SMS rwi hwa, iro to search for a songs or manage your Jio Tunes account reply this is SMS. Phaidi halai chwng tabok iro gan search khlaidi hinwi rwi hwa. Ang tabok nini SAMJ nini hamjakma o. Nok i gan no save khlai mano, ang khlai mano se besi chajago. Nini hamjakma o bono send khlai rwi hwa, send khlai rwmani pore naidi aro bo SMS phaio. Result nini hamjakma o 1 number. Phaidi halai 1 number o chwng SMS khlainai. 1 number o SMS khlaimani pore halai SMS thaha nai tongdi. Iro direct phaiha, you have select nini hamjakma as Jio Tune set. I gan no share khlainai halai all caller tone 1 send khlai tai chwng tabok. Iro 1 send khlai rwi hodi. Send khlaimani pore naidi. Iro aro ekta SMS phainai do, back rwi naidi, back rwi nai halai. Tama borok call khlai tonglai hwnwi. Aro ekta SMS phaijak, chwng SMS box o habwi manai nai. Iro SMS phaijak naidi. Iro SMS phaijak, iro chwng Y. Y mane tamo, Y matlab yes, yes, yes rwi hwnai. Yes rwi holai, tabo SMS phainai direct success nini Helloton save wng phainai. Nai tongdi tabok Helloton. Iro nini kunu ek puisa bo nangglak, direct nini Helloton save wngjak. Hai dolrok, khnalangdi tabok. Aro korok thes thai tongo nokno My Jio apps dwrw jebabe ganni bumung tong thik sebabe khlaiwi SMS o swiwi rwi hodi, echara nok kunu ganni options phaiglak noni dwrw. Aro korok khwa nok jodi ani channel no subscribe khlai joholai subscribe khlai ladi, bell icon all dwrw click khlai di. Nok jodi ani video no gam manjakla like comment khlai na tapok di. Phaidi halai tinini video chwngno aro jekunu nok ano korok, jekunu video rok naina muchung khlai comment khlai di, tarpore nokno ang video khlai phunuknai. Aswkno hambai.